بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen, mselxir fell-awen merra, widak i ɣ-ittabaɛen di les lives lmubacir-agi, yiwet n tegnit i wakken ad nemlil yid-wen, ad nesqerdec kra n temsal ɣef tcerɛit. Yal amek i nerra ttiɛad, yal ssebt tameddit, ɣef 6 n tmeddit akka, i wakken ad d-nawi cwiya n wawal ɣef ccreɛ. Ad d-nawi cwiya n wawal, ad d-nerr ɣef tiririt iseqsiyen-nwen i d-ittasen ama si daxel tmurt, ama si berra tmurt. Tagi d tagnit, amek i qqaren, ad nɛic, ad nidir di ddin, di tcerɛit, yeɛni di ayen i d-inna Rebbi d Nnbi. Di ddin n Lislam, ṭabɛan, ddin-nneɣ s wacu i numen. Akka, ass-agi d ass n ssebt, amek i teẓram, d ass, yeɛni, ur xdimen ara medden, madam ass-agi llan les élections-agi du Parlement. Mais nekkni, ad nili yid-wen, ncallah, ad neǧǧ cwiya awal ɣef tasertit-agi, la politique, ad d-nawi cwiya n wawal ɣef ccreɛ n Rebbi sebḥanu, ayen aɣ-isqerben ar ɣur-s, ayen aɣ-isqerben ar leḥmala n Rebbi sebḥanu, i wakken ad nɛic, ad nidir di telwit, di ṛṛeḥma, di lbaraka n Rebbi sebḥanu. Newwi-d awal, ma tecfam, di tedwilt iɛeddan, belli Rebbi sebḥanu yeqqar-d amdan ur ilaq ara ad ihedder bla ma, yeɛni, ixemmem acu ad d-yini. Yezmer ad iḍur amdan. Newwi-d belli Rebbi sebḥanu yenna-yas i Nnbi, in-asen i lɛibad-inu ad d-inin awal yelhan mliḥ, izaden, يقولوا التي هي أحسن, ad xtiren awal yelhan. Uqbel ad thedreḍ, ad d-textireḍ awal ad d-yawin lxir, ad d-yawin lmaḥebba, ad d-yawin tagmat, ur d-ittawin ara, ur ittejraḥen ara ulawen. Xtir-d, in-asen ad d-xtiren awal. D wagi, yeɛni, i d le sujet i d-newwi, ad t-nettkemmil. Ad nesqerdic deg wawal-agi, ma yella usan-d iseqsiyen, ad d-nerr fell-asen. Sinon, ad nkemmel acu d-nebda awal-nneɣ. Idan, Rebbi sebḥanu, di layat aṭas, anda yeqqar-d ayen ad d-yini umdan ad yettwaḥaseb fell-as. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Yeɛni awal ad d-tiniḍ, ameslay ad d-tiniḍ, ad t-ketben lmalayka. Rebbi sebḥanu ad k-iḥaseb fell-as. Ma yella yelha, ad tawiḍ lajer. Ma yella dir, tḍurreḍ amdan, d lɣiba, d nnamima, cahadat zzur, wagi tesɛiḍ litm fell-as, tesɛiḍ ddnub. Partajit ay atmaten, ass-agi medden teqriben akk atan deg yexxamen. Partajit au maximum, les groupes, di Messenger, et ainsi de suite. Yeɛni, win yessnen albaɛḍ akkagi, ama d ameddakel, ama d la famille, ama d ixeddem yid-s, kada, partajit au maximum. Uqbel ad nebdu awal, aseqsi n Yidir, Yidir si Marikan على ما أظن. Alors, yenna-yak: هل يجوز التصدق للمرتد؟ Ṣṣadaqa, Rebbi ur d-yenni ara umumi. Ṣṣadaqa ad tt-tefkeḍ i win ur yesɛan ara. Ama d ameɣbun, ama d agujil, ama d taǧǧalt, ama ulac, yeɛni, lmuhim ad yili yiwen d amdan. Ass-agi ad nehder ɣef yiwet n lafa nniḍen, awal i d-ittawin, yeɛni, ar times, n dir. Encore truḥ cwiya l'internet, teẓram amek dagi, amek. Idan, illa awal ittawin ar lǧennet, illa awal ittawin ar times. Nekkni, bien sûr, nehder-d belli tadwilt-nneɣ ad d-nettawi ayen ur ilaqen ara, iwalmen ara ad t-id-yini wemdan ineslem. Yusa-d di l'aya anna Ṛebbi sebḥanu, wigad ikecmen ar times, ad seqsin gar-asen, azul fell-awen merra irkelli, widak yeɛni iṭṭafaren, wigad yeɛni iḥemmlen, yeɛni wigad ittilin yid-neɣ srid di live-agi n tcerɛit, yal ssebt ɣef 6 tmeddit. Wagi d ttiɛad-nneɣ daymen akka, ncallah. Yenna-yak ad seqsin gar-asen, ad s-inin: "ما سلككم في سقر؟" Acu ken-id-iwwin ar times? Ṣḥab, yeɛni wigad yellan di times, ad seqsin gar-asen, ad d-jawben, ad d-inin: "لم نك من المصلين، ولم نك نطعم المسكين، وكنا نخوض مع الخائضين." Nella ur nettamen ara. Yeɛni ur nella nettamen ara, nella ur nettṣeddiq ara, nella ur nettẓalla ara, ur nella nettabaɛ kan. Win i d-yusan ad t-neḍfer. Ayen i d-yenna ad t-nexdem. Yeɛni amek i qqaren akkagi tura, yehmel lɛebd, yehmel, ur yessexdam ara allaɣ-is. Ur yessexdam ara, yeɛni amek i qqaren, lmux-is. Ad iwali ayen yelhan ad t-yexdem, ayen n dir ur t-ixeddem ara. Ur yettabaɛ ara amdan, ma yella yenna-yas rwaḥ ad txedmeḍ ayen n dir. Ma yella iwala d ayen yelhan, ad t-yeḍfer. Wigad-agi yehder-d Ṛebbi fell-asen, ay ilin s widak ay ilin di times, walɛiyadu billah, yenna-yak acu i ten-iwwin ar dinna, llan ur ttamnen ara, ur ttṣeddiqen, ur ttẓallan, ur ṭṭafaren kan. Ɣef wannect-agi yeqqar-d yiwen uṣaḥabi, وهو ابن مسعود، yeqqar-d deg wawal-is: "أعظم الناس خطايا يوم القيامة أكثرهم خوضا في الباطل." Yenna-d, la plupart widak i ikecmen ar times, أعظم الناس, i yesɛan ddnub aṭas, widak i yesɛan seyyi'at aṭas, yawm lqiyama, anwa-ten? Yenna-d uṣaḥabi-agi, d widak yeɛni يخوض مع الخائضين, lmeɛna-ines يخوضون في الباطل, yeɛni ad heddren di lbaṭel, ad d-ttawin, yeɛni amek i qqaren akkagi tura, awal ɣef yakk imdanen, ad azal, ur ttaken ara azal i wacu, yeɛni, ad d-inin, ur ttaken ara, ur ttwalin ara abrid. Lmuhim, ad ṭṭafaren kan, wa heddren di lbaṭel. Balak yiwen ḍurren-t, balak yiwen hedren fell-as, balak yeɛni nnan-d ayen ur ilaqen ara. Ṣṣaḥabi-agi yenna-d: "أكثر الناس خطايا يوم القيامة." Anwa-ten wigad-agi yesɛan aṭas n seyyi'at, aṭas yesɛan n ddnub? Anwa-ten wigad-agi? Yenna-yak: "أكثرهم خوضا في الباطل." Widak yeɛni iccamen iman-nsen di kul, yeɛni yal tamsalt, ula ma yella ur sɛan ara lḥeqq deg-s. D lbaṭel, a xeddmen lbaṭel. Ɣef wagi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yettweṣṣi-d, iqqar-d balak amdan ad d-yini awal, ad indem fell-as yawm lqiyama. Iqqar-d deg wawal-is, awal n Nnbi ucbiḥ, يقول: "إن الرجل ليتكلم بالكلمة يضحك بها جلساءه يهوي بها من أبعد من الثريا." Iqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم. Lḥadit-agi yewwi-t-id amek nniḍen Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-t-id aṭas iberdan. Yenna-t-id anda nniḍen s wawal, yerna-d awal nniḍen, ibeddel cwiya n wawal, yenna-d: "إن الرجل ليتكلم بالكلمة لا يريد بها بأسا يهوي بها 70 خريفا في النار." Anda nniḍen: "ينزل" neɣ "يزل بها في النار ما بين المشرق والمغرب." Iqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم di lḥadit-agi, amdan ad d-yini ameslay, ad d-yini awal, ad d-ihder yiwen umeslay, balak yebɣa ad d-isseḍs widak yeqqimen d tama-s. Ameslay-agi ad t-isekcem ar times, يهوي بها في نار جهنم. Yenna-yak ad t-yessebɛed mliḥ, ad yekcem ar daxel. Anda nniḍen yenna-d Thuraya, Thuraya-agi d itran i yellan deg igenni, ama d sagi ar itran-agi yellan deg igenni, ça veut dire akken ad yekcem ar times, ad t-iḍeqqer Rebbi sebḥanu, anda yebɛed mliḥ, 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 mliḥ. Acu ssebba? D awal i d-yenna ur ilaqen ara, iwalmen ara. Yenna-d ayen ur ilaqen ara. Anda nniḍen yenna-d awal-agi ad t-yekcem ar times, amzun ma ad d-tiniḍ 70 xarif, yeɛni ad telḥuḍ 50 ans daxel tmes. Tekcem mliḥ. Ɣef ayɣer? Axaṭer yenna-d awal i wakken ad yesseḍs, ay yestehzay s yiwen umeddakel-is, ay yestehzay s lkarama, s nnif n yiwen umdan, i wakken wiyaḍ ad ttaḍsan fell-as. Awal-agi d awal n dir, awal yettejraḥen. Idan Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar awal-agi ur s-tefkiḍ ara keččini azal. لا يلقي به بال. Ur ixemmem ara belli ad s-d-yawi lmaḍerra yawm lqiyama. Keččini tḍurreḍ imdanen di ddunit, Rebbi sebḥanu ur k-ittsemmiḥ ara yawm lqiyama. Ɣef annect-agi, yebɣa ad d-yini Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ad d-tiniḍ ameslay, amek i d-nenna di tedwilt i iɛeddan, neɣ tedwilin-nni, ilaq ad txemmemeḍ ma yella ur tettejraḥeḍ ara amdan s-yes. Ma yelha acu ad d-tiniḍ neɣ ala. Llan kra i d-iqqaren, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d kif kif, nezmer ad d-nini amdan. Ameslay yelhan. Ameslay, yeɛni, deg umekkan-is, anda balak ulac win yezmer ad t-id-yini ala netta. Wagi, Ṛebbi iḥemmel-it. إن الرجل ليتكلم بالكلمة من رضوان الله ما كان يظن أن تبلغ ما بلغت، يكتب الله له بها رضوانه إلى يوم القيامة أو إلى يوم يلقاه. وإن الرجل ليتكلم بالكلمة من سخط الله ما كان يظن أن تبلغ ما بلغت، يكتب الله له بها سخطه إلى يوم يلقاه. Ak-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, amdan izmer ad d-yini awal yelhan, iḥemmel Ṛebbi, deg umḍiq anda yewɛer t-id-tiniḍ. Netta ur s-yerra ara mliḥ, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, lewhi, acu ad d-yawin lxir. Netta ixdem-itt ɣef wudem n Ṛebbi, subḥanu. Ṛebbi yerḍa fell-as. Yenna-k yawm lqiyama ad yeqqim akkenni alamma yemlal akked Ṛebbi subḥanu. Yenna-yak تبلغ, yeɛni lkalima-agi, ad tt-tekteb Ṛebbi s ṛṛiḍwan-ines. Ṛebbi yerḍa fell-as akken ad yeqqim yerḍa fell-as alamma yemlal akked Ṛebbi subḥanu. Aṭas i d-yennan belli awal-agi acu-t. Llan kra i d-yennan, kul yiwen amek i d-yecreḥ awal-agi yelhan, xaṭer yella awal yelhan, yella awal n dir. Ama awal yelhan-agi, lkalima-agi yelhan, yeɛni, yenna-yak balak, lɛulama cerḥen-t-id, baynihi Limam Malik, Limam Ibn Ḥajar Lɛesqalani, lɛulama imeqqranen, yenna-yak lkalima-agi, balak ar lḥakim, ad iruḥ ar lḥakim i wakken ad s-d-yerr lḥeqq-is i lɛebd yettwaḍelmen. Ad iruḥ ad s-ihḍer fell-as. Balak d yiwen, yeɛni, am iqqar-agi tura, ḍelmen-t, rran-d fell-as, yeɛni, lbaṭel ameqqran. Amdan-agi ad iruḥ ar lqaḍi, neɣ ad iruḥ ar lḥakim, i wakken ad ihḍer yid-s, ad s-yini wagi meḍlum, ad idafeɛ fell-as, ad d-yini كلمة الحق. كلمة الحق-agi يرضى الله بها. Akka i d-llan kra n lɛulama, nnan-d ad d-yini awal deg umekkan anda medden ugaden, ur zmiren ara ad t-id-inin. Ugaden, wagi ad iruḥ ad idafeɛ, ad d-yini tidet amek tella. U balak ad ikkes yiwen n wugur ameqqran. Zemren ad ilin d idammen, wa yenɣa wa, neɣ ulac win yeẓran, yiwen yeẓra, iruḥ yenna-d awal i wakken ad ikkes yiwen n wugur un très, très grand problème. Il a enlevé un très grand problème. Yella, yeɛni, yenna-d tidet deg umkan-is. Tagi kalimatu ḥeqq. Kalima-yagi kalimatu min ridwanillah. Ṛebbi ad yerḍu fell-ak ma d-tiniḍ ameslay i yesɛan azal deg umḍiq anda medden balak ur sɛan ara lkuraj, ur sɛan ara, amek i qqaren akkagi tura, yeɛni ur zmiren ara. Keččini, nniya-inek liwajhillah. Ur teḥwaǧeḍ ara ddunit. Mačči ɣef ddunit. Truḥeḍ ad tdafɛeḍ, rubbama, amek i d-nenna, ɣef yiwen i yellan iruḥ lḥeqq-is. Keččini truḥeḍ ar ɣur-s. Wagi d lḥadit, awal-agi d awal yelhan. Nɛawed lḥadit, yeqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إن الرجل ليتكلم بالكلمة من رضوان الله ما كان يظن أن تبلغ ما بلغت. Ur yelli ara, yeɛni, di lmux-is, deg wallaɣ-is, ad tesɛu azal, ad tesɛu lajer, ad tesɛu rriḍa s Ṛebbi subḥanu. Ur yeẓri ara. ما بلغت يكتب الله له بها رضوانه إلى يوم يلقاه. Ameslay-agi kan weḥd-s, ad s-ikteb Ṛebbi subḥanu belli yerḍa fell-as, alamma d ass asma yemlil akked Ṛebbi subḥanu. Akken ay yeqqim Ṛebbi yerḍa fell-as. لأنه كلمة yesɛan azal ameqqran. Kif kif ma yella yenna-d awal n dir. Awal n dir. فهو يهوي بها إلى نار جهنم. Ad t-icem Ṛebbi ar times, axaṭer yenna-d awal ur yelhan ara. Awal, yeɛni, ituca rubbama lɛebd di twacult-is, neɣ di lkarama-ines, neɣ deg ḥaǧa, yeɛni, i yesɛan azal. Salima Lila, slama Salima, s ṛṛeḥma. Ad tt-yerḥem Ṛebbi, ncallah. Ad wen-d-yeǧǧ Ṛebbi lbaraka, ncallah. Walaɣ la publication-nni belli tewweḍ leɛfu Ṛebbi yemma-m. Ncallah, s yeɛfu Ṛebbi, ncallah. Ncallah ad ilin iɣsan-ines d iɣsan di ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanu, di ṛṛaḥa n at ṛṛaḥa, ṛṛeḥma. Ncallah ad tt-iǧɛel Ṛebbi n at lǧennet, ncallah. Yeɛni la irkelli. Ama kemmini, ama yessetma-m irkelli, dɛu-yas, yeɛni, ula d kemmini, ولد صالح يدعو له. Ad s-yeɛfu Ṛebbi, ncallah. Ad wen-d-yeǧǧ Ṛebbi lbaraka, ncallah. السلام عليكم الشيخ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wagi, yeɛni, d awal i d-newwi anda Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yettweṣṣi-d amdan ur ihedder ara n'importe quoi. Ilaq ad yerr, amek i qqaren akkagi tura, allaɣ-is ar ayen ad d-yawi n imeslayen. Ilaq ad d-yawi n lxir. Ilaq ad teẓẓuḍ, ad teẓẓuḍ lmaḥabba, s wacu ad d-hedreḍ, ad teẓẓuḍ tagmat, teẓẓuḍ ṛṛeḥma deg wulawen. Wagi d lfayda n wawal. U ma yella awal merra merra, amek teẓriḍ, ma theddreḍ akked amdan, netta ad yettiẓif, keččini ad tettiẓifeḍ, netta yebɣa, kečč ur tebɣiḍ ara, yeɛni ad yili amek i qqaren akkagi tura lǧidal. Wagi qqaren-as lǧidal. Kul yiwen acu ad d-yeqqar, neɣ lmira. Lmira yettawi-d, yeɛni, lbeɣḍ, yettawi-d nnḥas, yettawi-d, yeɛni, deg wulawen ayen n dir. Wagi lmira-agi u lǧidal, ddin yeqqar-d eǧǧ-it. Amdan ilaq ad yettaǧǧa umi neqqar lǧidal u lmira. Yeɛni, af ayɣer? Xaṭer yettawi-d cceḥna u lbeɣḍa deg wulawen. Ad yettili daymen, mi qqar akkagi tura, ccɣel ur tettiliḍ ara bien, ur tettiliḍ ara, yeɛni, bxir. Tettruḥeḍ, yeɛni, keččini ad d-tiniḍ wa acu d-nniɣ, wa acu d-inna, ukan ay axir ur d-hdireɣ ara, netta kif kif. Wagi neqqar-as lmira u lǧidal. Lmira u lǧidal-agi ikerh-it ddin-nneɣ. Ikerh-it. Ma theddreḍ ad twaliḍ akkagi yiwen yettdafaɛ, ma ukan ur yesɛi ara balak lḥeqq, keččini kif kif, netta kif kif, d-ikcem cciṭan, ad d-ikcem cciṭan gar-awen, mbeɛd ad yeqqim amdan daymen yeḥzen. S lǧidal-nni u lmira. La discussion-nni ur yesɛan ara vraiment nnfeɛ. Kan ay axir ad tt-yeǧǧ umdan. Wagi, Nnbi صلى الله عليه وسلم deg wannect-agi yenna-d, yenna-yak: أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا. Yenna-yak atan nekkini ad weɛdeɣ, fkiɣ lweɛd i win ay yeǧǧan lǧidal-agi, lmira-agi, awal-agi amek i d-neqqar, wa irennu arama, yeɛni ulawen uɣalen, yeɛni cceḥna, kada, kada, win ay yeǧǧan lǧidal u lmira, awal-agi irennun gar lmumnin, yenna-yak atan ad t-weɛdeɣ axxam di lǧennet. Win ay yeǧǧan, ulamma yella yesɛa lḥeqq. Keččini tesɛiḍ lḥeqq mi twalaḍ belli awal-nni ma tettkemmileḍ akkenni, mačči d lḥaǧa lxir ad d-ittawi. Ad d-ittawi cceḥna. Ad d-ittawi, yeɛni, amek i nnḥas deg wulawen. Ur d-ittawi ara lxir. Ur d-ittawi ara tagmat. Ay axir ad tḥebseḍ. Ur theddreḍ ara, ulamma yella tesɛiḍ lḥeqq. Azul Taka, amek tettiliḍ? Labas? Mulud, slam a xuya Mulud, amek tettiliḍ? Labas? Ḥusin Kebbab, wa ɛlikum salam wa raḥmatullah. Amek leḥwal-nwen irkelli? Labas? Daḥman. Partagit ay atmaten, a tiyessetmatin. Partagit, faites le partage. Anda nniḍen yenna-yak: ما ضل قوم بعد أن هداهم الله تعالى إلا أن أوتوا الجدال. Yenna-yak lɛibad llan d atmaten, lɛibad llan, yeɛni, ttemḥamalen gar-asen. I melmi ffɣen iberdan? Asmi ruḥen ar lǧidal-agi. Wagi ad d-yini, wagi ad s-yernu, wagi ad s-izeggez, wagi ad s-isenqes, wagi lǧidal-agi. Yenna-yak ass-nni ffɣen s ubrid n ṛṛeḥma, ffɣen s ubrid n lhidaya. Xaṭer, amek i d-nenna, yettawi-d, yeɛni, deg wul lɣill. Lɣill, yeɛni, amek i qqaren, ad tḥusseḍ belli ur tefriḥeḍ ara. Tefriḥeḍ ara netta, xaṭer yesnuɣnuɣ, keččini kif kif, akkenni teqqimem akkenni, kul yiwen yeṭṭef deg wawal-is, u yernu awal. Ay yernu awal yiwen, balak yuɣal yenna-d ayen ur laqen ara, yiwen seg-sen neɣ i sin. Wagi ilaq yiwen ad t-yeǧǧ. Ɣef wannect-agi yeqqar-d Limam Malik. Limam Malik yeqqar-d: المراء, lǧidal-agi, المراء يقسي القلوب ويورث الضغائن. Yenna-k lmira, lǧidal-agi, yettarra ul d aẓru. يقسي, qasawa. Yenna-k yettaǧǧa lǧerḥ deg wulawen, yettaǧǧa lbeɣḍ, yettaǧǧa ayen n dir deg wul. Yettaǧǧa ayen n dir deg wul. Taɣennant, Taka, yenna-k taɣennant d lǧidal, akken i seswa. D taɣennant à peu près, oui. C'est pas question d'un péché ou non, mais c'est une question, yeɛni, nenna-d من حيث الأخلاق والآداب, ad yeǧǧ taɣennant-agi. Ur telha ara, ur tettawi ara lxir deg wulawen. Ɣef wagi Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-k ulamma tesɛiḍ lḥeqq. Nekkni neqqar-d taɣennant, yeɛni, même ur yesɛi ara lḥeqq. Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar ulamma tesɛiḍ lḥeqq, taɣennant-agi eǧǧ-itt. Axaṭer ur tettawi ara lxir. الجدال والمراء لا يأتي بالخير، يأتي بالشر. Ulamma tesɛiḍ lḥeqq. Ɣef wannect-agi Limam Ccafiɛi la yeqqar-d: ما جادلت أحد. Kul ma yili lǧidal akkagi, أتمنى أن يكون الحق في جانبه. Tmennaɣ, ssarameɣ i wakken ad yesɛu lḥeqq win akked je discute. Iqqar-d tmennaɣ ad yili d netta i yesɛan lḥeqq, mačči d nekkini. Ur yebɣi ara, yeɛni, ad d-iban belli yerbeḥ, neɣ d netta i yesɛan lḥeqq, neɣ xir-is, neɣ kada. Ur yebɣi ara. Wagi limam عظيم الأئمة الأربعة, d lɛalem ameqqran, u yeqqar-d akkagi. Akka i d-yeqqar deg wawal-is. Yeqqar-d kadalika Sidna Ɛumar bnu Lxeṭṭab, yeqqar-d: لا تتعلم العلم لثلاث ولا تتركه لثلاث. Yenna-yak win yebɣan ad yesɛu tamusni, ur ilaq ara ad yesɛu tamusni i lumuṛ tlata. Acu-ten lumuṛ-agi? Yenna-yak Ad tissineḍ tamusni wakken ad txedmeḍ lǧidal. Ad tesɛuḍ, yeɛni, umi neqqar tamusni wakken i tujadilu. Ad s-d-twariḍ belli keččini tifeḍ, belli keččini ur tessin ara, belli kada ǧidal. Wagi d-nhedder fell-as. Lǧidal. Yenna-yak: لا تتعلم العلم لتجادل وتماري الناس أو تماري به. Yenna-yak: ولا تتعلمه لتتباهى به. Ur seɛɛu ara tamusni wakken ad tzuxxeḍ. Zux. Wagi ur yeǧuz ara. Lamer wis tlata, yenna-yak: لترائي به. ترائي أي umi neqqar rriya. Ad d-twariḍ. Wagi, تباهي ad tzuxxeḍ, ama ترائي ama d-tiniḍ rriya. Yeɛni juste bac kan ad d-twariḍ iman-ik belli tessneḍ. Yenna-yak ur tettaǧǧa ara tamusni, ilaq ad teǧǧeḍ حياء, ad tsetḥiḍ ur tettissineḍ ara, ur testeqsayeḍ ara. لا حياء في الدين. Yenna-yak: ولا زهادة فيه. Ddin ur yesɛi ara, yeɛni, ma d-tiniḍ lmeɛna, neɣ ur t-neḥwaǧ ara, neɣ kada. ولا رضا بالجهل منه. Neɣ ad d-tiniḍ: yaxi ad qqimeɣ akkagi. Ad qqimeɣ akkagi ur ssineɣ ara, maɛlic, je m'en fous. Yenna-k ala. Ur ttaǧǧa ara tamusni, yenna-k ilaq ad teǧǧeḍ ɣef tlata n lumuṛ. Tamezwarut, ad tsetḥiḍ. Ur testeqsayeḍ ara, ur tettissineḍ ara. Tis snat, تزهد فيه, d-tiniḍ ma ur yesɛi ara aṭas vraiment lmeɛna, zemreɣ ad t-ǧǧeɣ normal kada. Zzuhd. Azzuhd. Yenna-k: ولا الجهل, ad tfeḍleḍ lǧehl منه. Tessiniḍ maɛlic ad qqimeɣ, ur ssineɣ ara. Yenna-k tani ur tettissin ara, i wakken ad txedmeḍ lǧidal s-yes, lmira, u ad tzuxxeḍ s-yes, u ad d-twariḍ iman-ik, وإلى غير ذلك. Yenna-k mačči wagi i l'objectif n tmusni. Wagi yuɣal ar yiles. Zeɛma kra yiwen acu wagi d-wwiɣ, acu lmeɛna, acu la relation i yesɛa deg yiles, nesɛa lǧidal, nhedder ɣef lǧidal. Yeɛni yiwen يترك الجدال والمراء ولو كان محقا. Nuɣal ma yella seqsi. السلام عليكم شيخنا الفاضل، سؤالي هو العلم يستغل في أولاد أخوه، يأكل لهم في أراضاهم ويكذبهم إنه حج بيت الله الحرام ولا يخفي الله، هم يستحقون ولا يدفعون على حقوقهم، يقولون بيني وبين ربي. Ya, هي قضية، هذه قضية، amek qqaren akkagi tura, الحقوق بين الورثة. Wagi, yeɛni, yiwen ilaq ara ad yečč lḥeqq n gma-s, neɣ lḥeqq n weltma-s, neɣ lḥeqq n ɛemmi-s, neɣ ɛemmi-s ad yečč lḥeqq n mmi-s n gma-s. Wagi, naɛam, wagi لا يجوز، لا يجوز. Lḥuquq Rebbi قسم الميراث بالحكمة, i wakken yiwen ur yettawi ara lḥeqq n wayeḍ. ولذلك قسم الميراث لكل وارث حقه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لكل وارث حقه. Ur yeǧuz ara yiwen ad yawi ḥeqq n wayeḍ. Lmira-agi, walǧidal-agi, acu-t yeɛni, llan kra t-id-iɛerfen, nnan-d: هو كل اعتراض على كلام بإظهار خلل فيه. Yeɛni ad d-twariḍ belli ur yesɛi ara lḥeqq deg winna, ad d-twariḍ anda llan les défauts, et ainsi de suite. Wagi lmeɛna-ines. وفي بعض الأحيان lmira-agi walǧidal-agi yettaweḍ anda ad tesneɣseḍ si gma-k. Tessiniḍ ur tessineḍ ara, tessiniḍ keččini ur teɣriḍ ara, tani acu yessawaḍ, wagi ur yeǧuz ara. Ad yebdu s lḥaǧa ǧaiz, awal-agi d-nenna lǧidal walmira kada, mi yettaweḍ ar awal anda ur ilaq ara ad t-id-tiniḍ. Ɣef annect-agi, naha. Naha ddin-nneɣ, naha, lmeɛna-ines inna-k, ay axir ad teǧǧeḍ lǧidal-agi walmira-agi لوجه الله، ولو كان tesɛiḍ, amek i d-nenna, lḥeqq, ولو كان tesɛiḍ lḥeqq. Lakin d-nnan: من اعتاد المجادلة مدة وأثنى الناس عليه ووجد لنفسه بسببه عزا وقبولا قويت فيه المهلكات ولا يستطيع عنها نزوعا إذا اجتمع عليه سلطان الغضب والكبر والرياء وحب الجاه والتعزز بالفضل. Ṣṣifat akk ṣṣifat n dir. Ini-ak win yeɛni iketren lǧidal-agi, welmira, ad yuɣal ad iqwi deg-s, umi neqqar nekni, yeɛni, ṣṣifat n ndir. Ad yesɛu ṣṣifat n ndir, ad yuɣal ad iḥemmel iman-is, ad yettwali netta xir n wiyaḍ, ad yuɣal ad ireffu ma yella yiwen, yeɛni, yif-it, neɣ yiwen yenna-d ayen, mačči am netta, yefka-d ṛṛay nniḍen, ad yesɛu takabbur ɣef lɛibad, ad yuɣal يتكبر ويتجبر على الخلق, ad yuɣal ad iḥemmel iman-is, ad yesɛu rriya, ad yettḥewwis amek ad d-iwari iman-is, ur yesɛu ara ttawaḍuɛ, ur yesɛu ara ṛṛeḥma, ur yesɛu ara amek iqqar ṣṣebr, di ṣṣber ad isel awal, yeɛni, ma mukan ixalef-it. Ɣef annect-agi, nnan-d lɛulama, afḍal yiwen يترك الجدال. ومن ترك الجدال-agi, yenna-yak عوضه الله ببيت في الجنة. Ṛebbi sebḥanu ad t-id-iɛewweḍ s, yeɛni, Ṛebbi sebḥanu يجازيه جزاء في الجنة. جدال ومراء. Wagi yettili xaṭer s yiles. Ma kien yiwen, acu lɛalaqa i yesɛa wagi? Yesɛa lɛalaqa xaṭer ma teǧǧiḍ, Ṛebbi sebḥanu ad k-iɛewweḍ خيرا. يعوضك خيرا. Aql-aɣ daymen ad nehder, طبعا, ɣef llisan. Ad nuɣal daymen ar الآية الأولى. Nebda s-is, yeɛni, tadwilt-agi s tezwara, anda d-nettawi awal belli Ṛebbi sebḥanu yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: قل، قل يا محمد, yeɛni in-asen, قل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ. Ha? ينزغ، الشيطان ينزغ. Acu lmeɛna-ines? Yenna-yas, in-as i lɛibad-inu ad d-inin awal iẓiden, ad d-inin awal yelhan, ad d-inin awal, yeɛni ad d-xtiren. Ma d-hedren, ad d-xtiren. Ad d-xtiren awal, axaṭer cciṭan-agi ad immeɣ ɣef wawal ad d-tiniḍ, ad t-issekcem i umeddakel-ik belli mačči akka i yebɣa ad d-yini, ad ibeddel nniya-inek, ad issaweḍ, yeɛni, nniya n dir ar gma-k. Mbeɛd netta ad yuɣal ad yawi deg wallaɣ-is, rubbama acu keččini ur txemmemeḍ ara, ur tebɣiḍ ara ad d-tiniḍ. Mi yuɣal yefhem, akka i yefhem, ameddakel-ik yefhem, neɣ tameddakelt-im tefhem, mačči acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ɣef wacu yiwen ad d-ixtir awal, ma ihedder, ad d-ixtir, u ma t-id-yini, ad t-id-yini d'une façon, tella la façon, ad teẓreḍ yiwen, mačči d tkabbur fell-ak, yettkebbir, neɣ yebɣa ad yessenqes si lqima-inek, neɣ kada. Donc, aṭas i nettwali akkagi, ad ilin d imeddukal, ad ilin d timeddukal, acu yessawaḍen ar ufraq gar-asen d awal. Ad tafeḍ toujours d awal. Awal zaid. Ɣef wagi d-nenna الخوض في الباطل. Ad nuɣal armi d lḥadit amezwaru. الخائضين. كنا نخوض مع الخائضين. Ɣef wannect-agi nenna-d الذي يخوض في الباطل, yettawi-d, yeɛni, yettaǧǧa-d lǧerḥ deg wulawen. U Nnabi صلى الله عليه وسلم ad yettweṣṣi di laḥadit aṭas, belli أكثر ما يدخل النار, aṭas i yessekcamen ar times, yenna-k حصائد ألسنتهم, ayen akk i d-ḥeṣden, ayen i d-megren, ayen i d-imger yiles-ik. Thedreḍ ɣef winna, tucaḍ lɛiḍ n wayeḍ, teskaddbeḍ ɣef wagi, tenniḍ-d ayen ur yellan ara, tegleḍ-d lbaṭel ɣef yiwen, أفشيت سرا, tessufɣeḍ-d sser n yiwen, yuɣal mbeɛd tḍurreḍ-t, thedreḍ ɣef yiwen i yellan ixdem lmeɛṣiya, armi medden tcewheḍ ar medden, iles, iles, d netta akk i d-ittawin timeqqranin. Ɣef wannect-agi, nenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم yiwen ubrid, yenna-yas i Muɛad, yenna-yas yawm lqiyama, acu iskecmen akk aṭas ar times? Yenna-yas iles n umdan. Yenna-yas wagi akk iskecmen aṭas. Ma twaliḍ, yeɛni, le nombre i yessekcamen akk medden ar times, ad tafeḍ d iles. Si lɛaqida, si lɛibada, si laxlaq, iles yetttuci tout. Par exemple, lɛaqida, ad tkefreḍ s yiles. Ur tettamneḍ ara ddin, ur ttamneɣ ara, lɛibada kif kif, et ainsi de suite. Laxlaq atan iban. Ma d rregmat, ma d ccahadat zzur, s wacu yettili akk annect-agi s yiles. Dɣa yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas yawm lqiyama, أكثر الناس يوم القيامة يدخلون النار بسبب حصائد ألسنتهم. Acu d-megren ilsawen-nsen. Dɣa yenna-yas Muɛad: يا رسول الله، أنؤاخذ بما نقول؟ Ula ayen ad d-yini yiles-nneɣ, ad nettwaḥaseb fell-as? Inna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: ثكلتك أمك يا معاذ. Ama d-tiniḍ ay axeṣṣar-ik, ya Muɛad, wagi d lexṣara-inek, lxaṣara akk tameqqraḥant, justement, inna-yas d iles-ik. Inna-yas: ثكلتك أمك يا معاذ. Inna-yas: بل حصائدك ألسنة الناس يوم القيامة. Inna-yas Ṛebbi sebḥanu: يكبون على وجوههم. Inna-yas يوم القيامة, Ṛebbi yeɛni ad ten-yerr ad lḥun af udmawen-nsen di lqaɛa, iles-nsen di lqaɛa. Inna-yas axaṭer ur fkan ara azal i imi-nsen, imawen-nsen, neɣ ilsawen-nsen, heddren-d, qqaren-d, ttucin, ur nḥerwan ara, فيقولون, amek yeqqar, ما يريدون، ويتبعون الهوى. Ur nḥerwan ara. Ɣef wacagi di lḥadit-agi d-wwiɣ ass-agi, nenna-d: إن الرجل ليتكلم بكلمة ولا يلقي لها بال، يهوي بها في نار جهنم بين المشرق والمغرب. Anda nniḍen كبعد الثريا. Anda nniḍen 70 خريفا. Acu yenna-k, yenna ad d-yini awal, ad d-yini ameslay, nenna-d ad tili, ad tennal lɛirḍ-ines, ad tennal, amek yeqqar-agi tura, amekkan-is, ad tennal idrimen-is, ad tennal lxedma-ines, lkalima-yagi ur neẓri ara, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur d-yenni ara acu-tt lkalima-yagi, ameslay-agi. Yeǧǧa-tt akken, yenna-k: لا يتكلم بكلمة من غضب الله. Walakin Ṛebbi yerfa, yerfa fell-as. Lkalima-yagi d-yenna من غضب الله. Yenna-yak anda nniḍen, yenna-yak di lḥadit i d-nenna, yenna-yak ɣef acu-t, ليضحك بها جلساءه. Iwakken ad isseḍs imeddukal-nni-ines. Ça veut dire dagi yessenɣes s yiwen i yeqqimen dinna, ittuca lɛirḍ-ines, ittuca amekkan-is, ittuca lkarama-ines, iwakken ad ttaḍsan fell-as. Yenna-yak: ليضحك جلساءه. Yenna-yak lkalima-yagi ur s-ifekk ara azal, ur ixemmem ara fell-as, walakin ad tawi-t ar lhawiya. Ad tawi-t, yeɛni, ar times. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni, nenna-d belli amdan, amek i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek i d-newwi laḥadit u aqwal ṣṣaḥaba, yenna-yak: الإنسان إذا أراد أن يتكلم، قبل أن يتكلم, yenna-yak: لابد أن يتفكر. Ad ixemmem acu ad d-yini. Yenna-yak: فإن وجد في تلك الكلمة خيرا تكلم. Yenna-yak: وإذا شك, mačči même pas il est sûr, شك أن lkalima-yagi تضر, tḍurreḍ yiwen, yenna-yak: أمسك. Yenna-yak: أمسك لسانك تسلم. أمسك تسلم. Lmeɛna-ines, ur d-qqar ara, ur ttenddameḍ ara. Axaṭer ma tenniḍ-d, Ṛebbi sebḥanu yerfa fell-ak, tjerḥeḍ medden, mbeɛd ad tuɣaleḍ di nndama. Ɣef ayɣer? Axaṭer teẓriḍ au fond de toi, ḍḍamir-inek يؤنبك. Yuɣal ak-d-iqqar, walaḍ ur ilaq ara ad d-tiniḍ, ur ilaq ad txedmeḍ akka, ur ilaq ara ad tesneqseḍ si lqima-ines winna, et ainsi de suite. Wagi bac ad nwali lxuṭura, خطورة اللسان. Ɣef wacagi amdan daymen, daymen, wagi d ddin-nneɣ, هو الذكر والذكرى وذكر, Ṛebbi qal-d الذاكرين والذاكرات, widak i d-ittmektayen, mačči win yuɣelḍen ara. Amdan, mahma kan, ad yeɣleḍ. Acu s-ihwan yella, axaṭer madam d amdan i yella, ad yeɣleḍ. U ddwa n leɣlaḍ d listiɣfar u ttawba u listiqama. Wagi d ddwa. Mačči ur iɣelleḍ ara yiwen, as-yiniḍ keččini ur ilaq ad tɣelḍeḍ. كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ɣef wacagi i neḥwaǧ lɛibada. Neḥwaǧ ad neẓẓal, neḥwaǧ ad nuẓam, neḥwaǧ ad nɣer awal n Ṛebbi, neḥwaǧ ad nɣer adkar ṣṣabaḥ, adkar lmasa, neḥwaǧ ad d-nmekti, neḥwaǧ akkagi ad nemlil akkagi, ad d-nawi cwiya n wawal ɣef ddin, ɣef ccṛeɛ n Ṛebbi sebḥanu. Wagi kulli d asmekti. Xaṭer nekkni aql-aneɣ daymen di ddunit, ddunit mačči nettat akka i d-ismektin ɣef laxert. Ddunit d tamsalt nniḍen. Ddunit, justement, ɣef ddunit ad tɣelḍeḍ. Leɣlaḍ yettili ɣef ddunit, ama ɣef idrimen, ama di tegmat, daymen tella ddunit tkeččem-d. Tkeččem-d cahawat ddunya, biṣifa ɛamma, irkelli. Mais acu k-id-yerren ar ubrid? D asmekti. Asmekti akk i Ṛebbi yebɣa ad t-nesɛu, acu-t? Asmekti. Asmekti Ṛebbi sebḥanu. Ad d-nemmekti. Amek ad d-temmektiḍ Ṛebbi sebḥanu? Ad d-temmektiḍ awal-is. Ɣef wagi Ṛebbi isemma-yas i wawal-is ddikr. Ma t-id-tdekreḍ, tesmektaḍ-t-id. وذكر بالقرآن الكريم. Ṛebbi akka i yeqqar i Nnbi صلى الله عليه وسلم: Smekti-d ya Muḥemmed s wawal-iw. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. S wacu ad d-tesmektiḍ yiwen? S laxert, s Lqur'an Lkarim, s wawal yelhan, s ladkar ṣṣabaḥ walmasa. Win ma d-ittmekti ad yesteɣfir, wagi d ttawba. Ɣef wacagi Nnbi صلى الله عليه وسلم دائما كان يستغفر ربه. Yeẓra amdan yezmer ad iɣleḍ, yeẓra amdan yezmer ad yeǧǧ lḥaǧa i ilaqen ur tt-ixeddem ara di lweqt-is, di lweqt-is, ad tfat-it yiwet tɣawsa, yiwet lmeṣlaḥa, ama n ddin, ama n ddunit. Ebba Ṛebbi ad k-iqqar asmekti. Lɣefla, acu i yessettuyen medden, tettawi-ten tteffɣen iberdan. Tella lɣefla. Lɣefla ad iɣfel amdan. Lɣafilun. Ɣef wactagi Ṛebbi yeqqar-as i Nnbi صلى الله عليه وسلم: لا تكن من الغافلين. Ur ttili ara seg wigad iɣeflen. الغافلين. كذلك ربما الملذات والشهوات. Wagi yessufuɣ كذلك amdan s ubrid. وهو اتباع الشهوات والهوى والغرائز. Ula Ṛebbi sebḥanu yeẓra annect-a. Yenna-d: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. Ṛebbi yeẓra belli acu i yessufuɣen s ubrid, acu i yessufuɣen amdan. Yeẓra belli ayen i yessufuɣen هو اتباع الشهوات والهوى والغرائز. Tigad-agi xaṭer-nni amdan ixleq-it-id Ṛebbi deg umdan. Linsan yesɛa umi neqqar lɣariza. Walɣariza anwaɛ. Nekkni ass-agi nehder-d ɣef wawal. Awal d lɣariza. Iḥemmel amdan ad ihder. Iḥemmel. Iḥemmel ukan tafeḍ, ukan ad yaf ad ihedder kan netta. Ur yessusum ara yakk. Ur yessusum ara. Ad ihedder ur yessusum ara. Ɣef wannect-agi, amdan daymen yelha ad yettaṭṭaf imi-s, yelha, amek i tura, daymen ad iẓer belli yettawi ar ddnub aṭas. Ad déplacer wagi ar dagi bac ad tili yella cwiya lberwi. U lisan-agi, ixleq-it-id Ṛebbi sebḥanu, amek i nwala di tezwara, ma tecfam, i wakken ad infeɛ. Lisan, i wakken ad infeɛ. Acu, deg wacu yenfeɛ? Yenna-d Ṛebbi sebḥanu: أن تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتصلح بين الناس. Yenna-yak ad incer lxir. Ad incer lxir gar medden. Ad iṣleḥ gar widak yennuɣen. Ad d-yerr tagmat i iruḥen. Wagi إصلاح بين الناس. ينهى عن المنكر. Ma yella iwala ayen ixeṣren, ilaq ad inhu, ad inhu. Si zik i llan imɣaren nehhun, s lxuṣuṣ ma yella d arrac imecṭaḥ, ay wali. Ṣaḥit a Taka, ṣaḥit, بارك الله فيك. Yeqqar ṣṣut yeɛni yelha mliḥ. Idan ad inhu, ma iwala yiwen yeffeɣ i ubrid. Yezmer بالتي هي أحسن, ad d-ixtir tani, ad d-ixtir imeslayen, awal yelhan, ad s-yini mačči akkagi. Kečči tura tesɛiḍ ameddakel-ik, yiwwas ad tettqeṣṣirem akkagi kada, ad twaliḍ par exemple yettess neɣ acu, s التي هي أحسن, tzemreḍ ad s-tiniḍ, a weddi, yiwwas ilaq ad teǧǧeḍ annect-agi, mačči d lḥaǧa yelhan, kada, yiwwas ad tafeḍ ad yeǧǧ. Waṭas i ssneɣ akkagi nekkini, ǧǧan-t définitif, yeɛni, ǧǧan ayen n dir. Acḥal i sen-terni, mačči yiwen, mačči sin, taẓallit, d aqeṣṣer, d aqeṣṣer, d aqeṣṣer. Mais tellement بالتي هي أحسن. Mačči kečč ad t-ijujin, mačči kečč ad s-yinin ur telhiḍ ara, mačči kečč ad s-yinin teffɣeḍ iberdan, mačči kečč ad s-yinin truḥeḍ ar times. Wagi kulli mačči d ccɣel-ik. Wagi mačči d ccɣel-ik. Wagi d Ṛebbi sebḥanu. D netta ay iḥasben lɛibad. Ur tezmireḍ ad tḥasbeḍ keččini uqbel Ṛebbi sebḥanu. Ɣef wacagi keččini, ddawr-inek, keččini lwaḍifa-inek, lxedma-inek, yefka-yak-d Ṛebbi iles, iles-agi ad t-txedmeḍ amek ilaq. S uqeṣṣer, s uqeṣṣer, s uqeṣṣer. Sakin yiwwas, kada, yelha yiwen meddiyen, yelha yiwen ma yella yettẓalla, yelha amdan ad iɣer cwiya n wawal n Ṛebbi sebḥanu, yelha amek i d-nenna akka ad d-immekti, ad d-immekti. Yelha yiwen ad d-ittawi ledkar-agi, yelha yiwen ad ittṣebbiḥ, ad isteɣfir, kada. Wigad-agi irkelli, ma yella txedmeḍ akka, avec le temps, Ṛebbi sebḥanu, d netta ad d-ihdun lxelq-is. Mačči d keččini. الهداية بيد الله. Allah yenna-d di Lqur'an Lkarim: يهدي من يشاء. الله يهدي من يشاء. Win yebɣa Ṛebbi sebḥanu. Donc keččini, ما عليك إلا ad tsebbbeḍ. Lɛebd ad isebbeb s yiles-is, ad idɛu. U ddeɛwa-yagi, atan Ṛebbi yenna-d: أمر بالمعروف أو نهي عن منكر أو إصلاح ذات البين، إصلاح بين الناس، إصلاح بين الناس. Wagi irkelli d lajer ameqqran, amdan ma yella yetbeɛ abrid-agi, ad ittawi lxir di tmetti, di la société, ayen zik, ayen tura aṭas ak-inin belli kulci iruḥ, kulci yuɣal d ayen n dir, ad nettwali medden, arrac-nsen, arraw-nsen ur tturebban ara, ala lmunkarat i xeddmen, axaṭer akk medden jebden iman-nsen. Voilà fiɣer. Ma yella yakk ad medden jebden iman-nsen. Ahl lxir, ula qqar jebden iman-nsen. Zik, justement, imɣaren heddren, l'imam di lǧameɛ ihedder, inehhu. Mačči kan d dders, non, inehhu. Ayen ay wali ula qqara, ad t-id-yini. Ayen ilaqen, ad t-id-yini, xedmemt. Ur yettḥewwis ara ma d mmi-s neɣ mačči d mmi-s, ma yessen-it neɣ ur t-yessin ara. Non. Ad tafeḍ ttrebbin. Donc, ttrebga s yiles ad txedmeḍ. Ttrebga-agi zik tella. Donc, di les villages, di temdint, kada, ad tafeḍ yiwen iḍeqqer ḥaǧa deg ubrid, ad s-yini af ayɣer. Ad tafeḍ yiwen ireggem-d, ad s-yini acu takagi awal-agi d-tenniḍ. Ad iwali yiwen ur iqader ara amɣar, ad s-yini qader amɣar. Ad s-yini qader-it. Ad iwali yiwen di lbis, meqqer di leɛmer, ur yeqqim ara, ad s-yini kker, ad yeqqim wagi. Heddren. Awal-agi, tagi d lumma i yebɣa Ṛebbi sebḥanu, i iḥemmel. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Donc, Ṛebbi sebḥanu ad d-iqqar lumma ifḍel-aɣ ɣef tiyaḍ, lumma timxeyyert ɣef tiyaḍ, lumma i yellan, yeɛni, tfaz ɣef tiyaḍ, d lumma yesɛan ṣṣifat yelhan. Ṣṣifat-agi, acu-tent? Ad tedɛu ɣer lxir, ad tenhu medden s ccer, ad sen-tini i medden, amnet s Ṛebbi sebḥanu. كنتم خير أمة أخرجت للناس تؤمنون بالله وتأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Tigad-agi i d ṣṣifat igerrzen, i ifazen di lumma. Tigad-agi ruḥent, teqqim-d ala تؤمنون بالله. Amdan ad k-yini nekkini iman-iw kan, iman-iw. Lmuhim nekkini aql-i umneɣ, lḥemdullah, ma d wiyaḍ on s'en fout. Ma d wiyaḍ, kul yiwen iman-is, kul axxam s warraw-is, kul yiwen ad, amek i qqaren akkagi tura, ad yamen, neɣ ad yekfer, neɣ ad yeffeɣ i ubrid, ur nḥar wara. Netta, normalement, non. Lɛebd, yeɛni, yelhan, daymen yetmenna, amek i d-iqqar lḥadit: المؤمن هو الذي يحب للناس ما يحب لنفسه. المؤمن هو الذي يكره، يعني، للناس ما يكرهه لنفسه. Lmu'min daymen iḥemmel i medden ayen iḥemmel iman-is. Wagi d lmu'min. Tḥemmleḍ liman, sḥemmel-it i medden. Ur ssekrah ara. Tḥemmleḍ lɛibada, taẓallit, tuẓamin, kada, sḥemmel-it i medden. Ur ssekrah ara. On va dire, ne force pas. Sḥemmel-it i medden amek tḥemmleḍ keččini. Tḥemmleḍ ad tesɛuḍ laxlaq, ṣṣidq, tidet, lxir i medden, ṛṛeḥma, la modestie, ttawaḍuɛ. Tḥemmleḍ wigad-agi irkelli, sḥemmel-iten i medden. Sḥemmel-iten i medden. Ḥemmel medden ad ilin akken am keččini. أن تحب للناس ما تحبه لنفسك، وتكره للناس ما تكرهه لنفسك. Kečč ur tḥemmleḍ ara ayen n dir, tḥemmleḍ ara, ur tḥemmel ara i wiyaḍ. Ur tḥemmel ara i wiyaḍ. Ɣef wannect-agi mi d-nniɣ, تأمرون بالمعروف, keččini tebɣiḍ ad tnecreḍ lxir. Wagi, tagi d lwaḍifa fi lḥaqiqa n lanbiya. Lanbiya, acu ten-ikellef Rebbi subḥanahu ad xedmen? Acu ten-ikellef? Mi i d-iṣubb, inna-yasen tuɣalem d lanbiya u rrusul. Acu lwaḍifa-nsen? Lwaḍifa-nsen ad dɛun medden ad amnen. Ad dɛun medden ad amnen. Lanbiya, lwaḍifa-nsen, l'objectif-nsen, ad dɛun medden i wakken ad amnen. Ad dɛun medden i wakken ad uɣalen ar ubrid n Rebbi subḥanahu, الصراط المستقيم. الصراط المستقيم, yeɛni ad qeɛden iman-nsen, ad xeddmen lxir ur xeddmen ara ccer. Rebbi yehder-d, الذي بعث, yeɛni, في الرسول، رسولا في الأميين، وبعث الرسل قبله يزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. يعلمهم العلم، tamusni. Tamusni ɣef Rebbi, tamusni fi liman, tamusni fi lɛibada, يعلمهم. Keččini kif kif. D wa ad sen-tessekneḍ liman-agi d-nenna, lɛibada-agi, ainsi de suite, laxlaq. ويزكيهم. يزكيهم العلماء المفسرون، lmeɛna-s ad sɛun laxlaq lḥamida. Ad sɛun ttrebga igerrzen. Wagi i d iswi n lanbiya. Lanbiya yakk merra ad tafeḍ usan-d ɣef annect-agi. Ad seknen i medden abrid, s wacu? S yiles, neɣ ala yiles, wala yiles. Lwaḍifa n yiles, lwaḍifa-ines. Ad seknen i medden abrid, abrid n liman, abrid n lɛibada, abrid n lxir, abrid n lhidaya, ad sɛun lɛaqida iṣeḥḥan, liman iṣeḥḥan, yeṣfan, ad issinen amek ɛebden Rebbi subḥanahu, amek i t-ɛebden, la façon, amek i yebɣa win i ten-id-ixelqen, Nnabi, ad issken i medden abrid-agi, abrid n liman, abrid n lɛibada, abrid n lhidaya, abrid n laxlaq. Acu lwaḍifa i yesɛa nniḍen? Plus que lisan, plus, il y a quelque chose plus. Ad sen-yini ad teǧǧem laxlaq n dir, ad tesɛum laxlaq yelhan. Voilà. Tagi waḍifa nniḍen. Xaṭer seg-s la pratique. Amdan yella yeskiddib, ad yuɣal ur yeskiddib ara. Yella yettaker, ad yuɣal ur yettaker ara. Yella ixeddeɛ, ad yuɣal ur ixeddeɛ ara. Yella ur yesɛi ara ṛṛeḥma, ad yuɣal yesɛa ṛṛeḥma. Yella ur yesɛi ara tagmat, ad yuɣal yesɛa tagmat. Idan tagi qqaren-as ttezkiya. Ad iṛebbi iman-is avec le temps. Tagi anda Ṛebbi isemma-yas وتزكيهم وتعلمهم الكتاب وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Ulamma yella zik ffɣen i ubrid, keččini d nnbi, fkiɣ-ak-d tazmamt, taktabt, amek ad tedɛuḍ medden ar ubrid n lxir. Amek ad sen-twariḍ, ad sen-tessekneḍ abrid n liman, abrid n lɛibada, abrid n laxlaq. D wagi i d iswi n lmumen. Lmumen, axaṭer ad itbeɛ abrid-agi. Ma yella tebɛeḍ abrid-agi, awal ad d-tiniḍ ad yili d awal inefɛen, d awal ad yerḍu Rebbi fell-ak. Wagi akka i d-nebda awal ass-agi. Kalima d ameslay min riḍwanillah. Rebbi ad tt-ikteb ar ɣur-s. Awal-agi d-tenniḍ, yenna-yak: وتكون في رضا الله حتى تلقى الله. Akkenni ay yekteb Rebbi rrḍa, i yerḍa fell-ak, alamma asemma ad temlileḍ yid-s. Ɣef annect-agi lanbiya, akk ayen i d-qqaren d ayen inefɛen. Awal-nsen d awal lfayda, d awal i d-ittawin lxir, d awal isseknayen medden ar ubrid n lxir, ar ubrid n lhidaya, ar ubrid, yeɛni, n laxlaq yelhan, n ladab. D wagi i d iswi, i l'objectif n tedwilt n wass-agi, anda amdan ad itbeɛ abrid-agi, abrid n lxir, abrid n lanbiya, abrid n ṣṣadiqin. Ɣef annect-agi ula d imɣaren ar ɣur-nneɣ, di tejmaɛin n lxir, mi ttemlilin daymen, ẓran akka, ak-inin, ncallah awal-nneɣ d lfayda. C'est vrai, ma yella awal-ik daymen d lfayda, d wa d lmeɛna-ines. Qqaren daymen, ncallah ad yerḍu Rebbi fell-aneɣ. D awal igerrzen, d awal i yesɛan, yeɛni, lmeɛna. Ad yerḍu Rebbi fell-aneɣ. Nekkni lḥadit-agi d-newwi, acu d-nenna, i d-ɣriɣ akkagi? Nenna-d: يتكلم بكلمة من رضوان الله. Rebbi yerḍa fell-ak. ولا يلقي لها بال. Yenna-yak Rebbi يرضى به إلى يوم يلقاه. Rebbi yekteb-as-tt s lxir, efk-as-tt fi ɛilliyin, yekteb-it belli d lɛebd lɛali wagi, akkenni alamma yemlal akked Rebbi sebḥanu. Wagi i d ddin-nneɣ, wagi i d lwaṣaya n Rebbi sebḥanu. D tigad-agi i d nnaṣa'iḥ i d-ittak Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i ṣṣuḥaba. Akka i irebba Nnbi ucbiḥ ṣṣuḥaba. Akka i d-ittweṣṣi alammi asmi yemmut. Ɣef wagi ddin-nneɣ d ddin n lxir. Lqur'an d awal n Rebbi sebḥanu, ala ayen ilhan i yellan daxel-is. Lqur'an ala d liman, d lɛibada, d laxlaq, d ssuluk, d ayen ad iẓaẓ ineslem amdan ar lxir, ad s-d-issken iberdan ittawin ar telwit, iberdan ittawin ar liman, iberdan ittawin ar lǧennet. Axaṭer ɛic acḥal i k-ihwan, yelzem ad d-taseḍ ad temmteḍ am keččini am wiyaḍ. Amdan ad iɛic di lxir, di lehna, di lbaraka, daymen ur yesɛi ara uguren, u ma yella yesɛa, il va les surmonter s liman-agi, s lɛibada, u Rebbi sebḥanu netta i yettɛawanen, yettak afud, yettak lxir, yettak-d, yeɛni, deg wulawen n lmumnin afud igerrzen. Ɣef annect-agi, ncallah nekkni ad nili yid-wen yal ssebt ɣef 6 tmeddit am ass-agi. Ncallah ad d-nuɣal ssebt ad ileḥḥun, u ssebt ad ileḥḥun, ncallah. Ɛabirat sabil, wa ɛalaykum ssalam. Slam akk wigad ad d-iselmen akk fell-aneɣ, Malika. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt n wass-agi, yiwet tsaɛet kan, bac ur nettili ara, yeɛni, neẓẓay fell-awen, ad nefsus daymen fell-awen. Live ad d-ileḥḥun, ncallah, ad t-nexdem xiṣiṣan i ṣṣḥab lbakalurya. Lmeɛna-ines, wigad i yesɛan arraw-nsen, wigad i yesɛan yessi-tsen, ad sɛeddin lbakalurya, ad nexdem une révision. Madam nekkni daymen d tacerɛit, ula d ddurus-agi-nsen d tacerɛit. Idan, ssebt ad ileḥḥun ɣef 6, ncallah, ttiɛad-nneɣ ad yili, c'est un live spécial, c'est une, yeɛni, d ddurus n ddin, n tcerɛit, walakin qui touche le programme de terminale i ṣḥab lbakalurya. Ad t-nerr spécialement i nutni, i wakken ad awin lfayda, nutni ad awin lfayda, kunwi ad tawim lfayda, ncallah, axaṭer daymen d ddin, d tamussni, d tacerɛit, ncallah, nutni ḥwaǧen ad fehmen kra n ddurus n tcerɛit. Donc, le live n wass n ssebt ad t-nessiɣzif cwiya, balak ssaɛa u nus neɣ 2, i wakken ad d-nawi akk timsal anda i wakken ad ten-nɛawen, widak ay yesɛeddin lbakalurya ass n lḥedd-nni. Donc, la veille, c'est d ssebt. Donc, ssebt ad yelḥu, ncallah, ɣef 6 tmeddit, kul yiwen ad s-yini yiwen i yessen. Ad nexdem, donc, live-agi di YouTube, ansi ad t-nexdem di kadalika di Facebook. Akka ǧǧiɣ-awen lxir, sser d liser, ar tedwilt ad d-ileḥḥun, ssebt ad d-ileḥḥun, ma yebɣa uḥnin. Ncallah dima ad tilim di lxir. Ncallah win idɛan Rebbi ad s-d-ifk taɣawsa, ncallah ad s-tt-id-yefk, ur t-ittḥerrim ara. Ncallah ayen nedɛa yeqḍa. Ncallah win ihelken ad t-icfu Rebbi, ncallah. Win yesɛan, yeɛni, tazmert, ad s-tt-iḥrez Rebbi, ncallah. Win yedɛan ɣef dderya, ncallah ad t-id-yerzeq Rebbi, ncallah, s dderya. Win yedɛan i wakken ad yaweḍ ar lebɣi-s, ncallah Rebbi ur t-ittḥeṛṛam ara, ncallah ur yettqeḍɛa ara layas, ncallah daymen asirem yella, madam Rebbi sebḥanu yenna-yak: "ادعوني أستجب لكم", nekkni ad nedɛu, u Rebbi sebḥanu ad ɣ-d-istajeb, ncallah. Akka neǧǧa-yawen lxir, sser d liser, talwit, ar tedwilt ad d-ileḥḥun. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tanemmirt-nwen.